'Dyn ni'n dychwelyd i'r adran ym Merlod y Mynydd Cymreig, yr adran A. Ac mae yna dipyn o waith wedi bod yn beirniadu'r dosbarth yma i'r ebolesi, Peter Jones, Brydfa Menai, Gerllan Dysil sy'n cadw cwmni i ni. Ac dyn ni wedi bod yn gwylio'r cyfan, Peter. Mae yna dipyn o gystadlu yma. O, mae'n gystadliaeth frwd iawn, a gweithio nes yma. A mae wedi tynnu ebolesi arbennig o ddair i'r top yma. Mae'n cael bip ola arnyn nhw nawr, mae'n debyg. Felly, neith i'r un peth yn addi troetha, tynnu'r de cyntaf mas i gael ail olwg, ond mae hwn yn anferth y glas, a i gael unrhyw fath o drefen ar hyn, mae goen bod chi'n gwybod beth chi'n wylo amdano. Ydych chi'n meddwl bod wedi llwyddo i gadw i'r taip a'r patrwm? Wel, i'r raddau, mae'n credu bod i. Mae wedi dechrau gyda ebolus, o'n i'n gweld yn mynd rown ar y cychwyn, o'n i'n meddwl. Nes i ofyn i'r ferch oedd yn arwen i faint y tisiau mewn cyn bod e'n ennill, o'n i'n ddia. Oedd gwrs o'n i wedi i ysbotio hyn yn y cychwyn gynta, o'n i'n bod e'n bod e'n bolus da. Ond mae hon wedi cael ei gwerthu i Brydfa Islid, dwi'n deall. Dyna'r stiwardiad yn trafod gyda Helen Myers, y beirniad Brydfa Rosmarsh. Mae wedi bod yn eitha drylwyr ac yn rhoi cyfarwyddiadau glir i'r stiwardiad yn dydy. A mae hynna'n bwysig bod nhw'n cymryd perchonig. Mae'n bwysig bod nhw'n gwybod beth sy'n cymryd lle. Mae wedi cael gafel mewn rhywbeth arall. Mae'n dylan. Mae'n dylan a Adam Fletcher. A Ebolus. Roland Williams. Greenlands. Roland yr insurance, os gwybod nhw. Lan ar y cwpl o lefydd. Sam Mosley hefyd, uwchben y llinell wedi cael ei symud o'r pumed safle i'r trydydd safle. Ond ar y brig, Islyn Mago. Na, mae'n ddrwg gen i, Glybdel Athena. Yr ebolus arall sydd am berchnogaeth y Brydfa Islyn. Thistledown Valderrama yw'r tad, a Glybdel Amani yw'r fam. Mae hi dal i fod yn ystyried y cyffylau. O'r y teg ydi, mae'n mynd i mynd lawr i'r diwedd yn mynd o lan trwy'r ail res nawr ac yn danfon rhai o'r cefen i'r ffrant. Mae wedi gwneud jobyn trylwyr yn anhebyg bydd pawb yn cytuno beth mae wedi gwneud. Mae yna bob amser yn anochel, ond dwi'n credu bod hi wedi pleso'i hunan a na beth sy'n bwysig. Bod Berniar yn gwybod beth mae'n chwilio amdano ac yn pleso'i hunan ar y dydd. Wel, golygfa ffantastig yma yn y cylch cyffylau. Nifer mawr o ebolesi yn yr adran a'n cystadlu. A braf cael dosbarthiadau mor gri a safonol yma yn y ffair eiaf. Mae'r het wedi diosg ac Sian Islyn, Powell Jones sydd yn mynd a hi. Glybdel Athena yn gwneud ddangos gen y bridiwr Kitty Bodley. Yn y dosbarth cryf iawn o'r ebolesi ac adfyr hwyli adfan A. Second place goes to number 913. 913 is Mr. D.G. Morgan and D.A. Lewis's Kerry Hale Dexterity. Keep it clean, Kitty. Taking the third place, we have number 914. Number one over here. Yeah, I'll come to the side. Paul Caldora. And the fourth place is awarded today to number 896. 896 is Torgate When You Wish, the property of Mrs. Hazel Hopkinson. And number 900 takes the fifth place. We might have Ed to. Irving's Winnie Dean Catty, with the sixth place being awarded to number 891.
Enillydd dosbarth enfawr yr Epilepsy, a massive clash you've won there, Kitty. Yeah, in complete shock. Yeah. There's a bit of a story behind this filly, isn't there? Yes, I sold her as a foal, and to Islinstead, which is great for me as a breeder. And then they asked me to come and show her today, because they've also got another filly in the class. Oh, Dora's further down the line showing. She'll be kicking herself that she picked the wrong one to show. She did pick the wrong one, but I'm glad I showed it. Well, a massive congratulations. Good luck in the championship. Thank you very much. Thank you. Yeah. Yeah. Sorry, Hiras. Congratulations. Dosbarth i Ebolesi yn yr adran a ym Merlod Mynydd Cymraeg. Dosbarth enfawr yn cael ei ennill gan Glybdale Athena, da berchnogaeth Sian Islin Powell Jones. 905, taking the Philly Ogilvy Co. Matthew at the Wintry.